ti Masakbayan. Sagrado akalaysa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Diyak makita ni Miko, napanan na ka di. Nakitak mo nagkuyog da ni Ali agayam na madam. Adda igam da apana. Napandaman nga ro din iti kabakiran. Napanda na ganop. Ay, dayjay nga anak ko. Pagasman na unay ti mapanaganop. Kanayon mo't nga da isang putda nga ugsaw no abuyo madam. Nagpada day ti ama na pagasman da unay ti mapanaganop. Kay kayat da ti maano pan asidaan. Ngam ti magatang iti tsindaan madam. Sa bagay, uray siyak. Nanananam ti maano pan. Ngam dagiti pinakanda iti feeds adingwan. Wan matkit di Uray siyak mat madam. Kasta akmat. Insusuon mo mat day takaramba. Saan ka kadi amapan ijay pakiab-abala manak ko? Inak pa eksakto, sakbay ama panak, ina. Amok ngamin asurutan nyo ni ama iji pagmulaan nyo kadagiti mais. Inak nga rodan ijay ayan ti amam. Saan ngamin anangan itay sakbay anapan? Uwan ina, kalpasan ama isangpat ko ti danom. Sumalugak, ijay pakiab-abalak. Kaduam kadi pa'y tigayam mo ani Moira, anak. Uwan ina, imbagkan ko na. Tamadagas ko iji balayda di tababa. Datayo ka dito'y bantay ti ayan tayo. Dito'y mat ngamin ti pagmulmulaan tayo iti mais. Awan mat ngamin ti mabalin tayo amulaan ijay patad, anak ko. Maawatak, ina. Jakmat kaya ti agyan. Wano agkasera ijay patad. Kunak no saan kan nga umay gayam. Aglugan ako man iti habal-habal itay. Pasensya kan, gayam. Adala nga min nakataktakak. Okay lang gayam. Amuklat tan no medyo maladaw ka. Agyamanak iti kanayon mo apanangururay kanyak, ha? Inta nga rodan, tapno saan ta amaladaw. Sige, taayabak ti kabsat ko. Taitulod na tababaan iti habal-habal na. Numakasang at kumamot iti bantay ti habal-habal. Mabalin man siguro. No, ada maaramid apag na anti habal-habal. Kuma, ngam alangan mat ang mga ramid ni ama iti kalsada nga is-iso. Day tirigat na. Manmanumat ngamin ti kadwayo nga da iti bantay. Sakat nagiin na dayo kami. No kumamay-may sa adiso, mayat kuma. Wen, no may sa adiso, di mabalin tayo ti agtitinulong nga mga ramid, iti uray pag naanlaang ti habal-habal. At damat bubon dito At dalakid di umay umin-inom nga ugsa. Di tagay ayos adarom di tababa. Agyan tayo tilingan ti kayo. No adda umay nga ugsa, pasabtan tayo ti pana. Saan tamat siguro nga agawid apauy-pauy. Di tapay mo't naawanan itinanopan, no intaganop. Itala nga maisarong ta dito'y adiso. Sabali nga minti pagan ano panta idi. Ngam da ito'y bubon, kat madlaw nga dagsaksak to. Nadalos ti aglawlaw na. Kan adadalan nga agturong dita banda iti daya. Sigurado nga dagnanaid iti asidag. Tada nalabsan ta amulmula a mais. Kaawatan nga agmulmula iti mais ti agnanaid iti asidag. Kayat da ka diti agnaid dito'y bantay nga medya patad? Kasano, no agmula lang iti mais ti pagbiagan da. Amo matan, mais ti kang runa na pagbibiyag dagiti taga ditoy. Kaasi damat nga rodong kasta. Sana kaskan ka nga adda negosyo ijay syudad. Malumpanan, ato ka din tinalpas mo nga inaban? Adamat basit. Madamdama, umay bilangan ti para bilang, numanon tinalpas ta. Numalpas na mabilang, alaan ta titangdan ta, tagawid ta masapa. Kasla ngamin makatudtudo. May mayat samat na tunggal lawas nga alaan ta titangdan ta, tapno maurnong. Wan sa nga agpayso. Mamma minsan ti panangalata. Awan ka di panggap mo amapan ije syudad? Arapaap ko mati makapan. Ngam narigat, tawan mo ti kabagyan ijay. Oray siyak. Kaano ta nga tamat ama kapan ije syudad? Dito'y kabambantayan, kan dito'y laang patat ti pakadandanunan ta. Adda ko marasakas iti kasupukan. Agsagana ta, ang mga nuog sa daytan. Isagana tan ti panata. Tapno jay lamang ibiyat, inton agparang ti ugsa. Sige, isagana ta nga rodan. Adda pay la iti kasupukan. Ne, saan mo tan ngagkut-kuti?
Awanan ti agkarkarasakas. Naangot na tangata. Tanagsardang iti kasuppukan. Saan tangagot ko ti? Saan nga agtuloy nga umay uminom iti agay ayos adanom ngagtaod iti bubon? Umayin ti saraan nga uksa. Panaantan. Dayjay, naudatan ti ugsa. Adamanan iyawid tayo jay patad. Addamanen pagbingayan ta nga ugsa. Naimbag, ta nakasangpat kan, Miko. Adda ka di importante nga ibagayo, ama. Nakita kami iti may sagayem ko, amang idadaulo iti sabali at tribo, iti sabali nga isla. Apay ka di day tagayem yo, ama. At na nagtulagan mi iti dayjay agayem ko, nga agabalayan kaminto. Agabalayan? May samot ti anak yo, ama. Ken may samet ti anak, ti kung kuna kagayem ko. Baknang dayjay agayem ko, nalawa ti asyendana. Anya ti kayat yo asawan, ama. Imposible at di mo maawatan ti kayat ku asawa. Apay amanipod kinasauna ka ti amam. Di ka matagtagari, Miko. Kasano? No saan ko akayat ti ibagbagan ni ama? Anang itulagan na kanyak adayag, ina. Sana mabalin alabsingam tinagtulagan da amam kan tigayem na. Baklang tayo chay, nalawa ti hasyendada. Apay nga intulagdak, ina. Amumi ti pagsaya atam. Pagsaya atak ka di, ti makiden na iti saan ko nga amam mo, ina. Amumi ti pagsaya atam kunakmanen. Di na kami ibabain. Apay ko mama ibabain kayo, ina. Sakmat ti masiknan. Awan ti mabalinam. Ti tulag kat tulag. Saan mo amabalin asalungasingan? Amamukan gayam. Adamanan parikot mo. Isu anak ka umay ka analadingit. Ali, adda ka din ang itulagan kan ka dagiti dadakkel mo. Da kayo laang ababak nang ti maitulag iti padayo abak nang. Apay akas jay. Saan na kayat dagiti babak nang ama ikamang ti anak da iti na pobre? Kasano? No saan kami nga ginusto iti nakaitulagak? Day tati saan kong amo. Ngam sigurado. Guraan da kayo ti dadakkalyo no saan kayo agtungpal. Mabalin ko mamat asanak nga agtungpal iti kayat dagiti dadakkel ko. May mayat matlaeng no sikat ti agpili iti asawaem. Uwan ko ma. No apay mat nga intulagdak dagiti dadakkel ko. Day tati rigat na ita. Imbaglakid din tadidak intulag dagiti dadakkal ko. Mabalin ka di akadwa anak. Mapantay jay syudad. Kumusta ti panagtrabahom ijay patad, anak? Nasaya at mat, ina. Madamag kumahan, ina. Napnapan kayo ka din ijay syudan? Napanak idin. Iti kinapintas dagiti makita ijay. Adumot ti na italimang amadi. Wenno kinaluko dagiti daduma a tao. Kas iti anya, ina. Ijay syudad, uray ka arubam. Di mo pa'y amo tinagan na. No dito'y ayan tayo. Amom, uray saan mo akaruba. Ha? Mabalin mo matimakiamam mo, saan ka di, ina? No dito'y, mabalin ka dumawat ka dagiti mula ti amom. Ijay, awan ti madawat. Tamagatang amin. Uray na laylay abulong. Magatang anak ko. Bro, anya ti imbaga ti talkam iti negosyo? Ayos mo ti amin bro. Nakitak ti simrek akwartak iti bangko. Ket, mayat mat. Bilibak mat kan ka, bro. Asino ti mga ibaga nga addadakkal a negosyom dito'y syudad? Idinto tano at data ijay lugar tayo. Aganop ti pagasmam. Pakaragsakak ti aganop. Ubingak pa idi. Sumurusuro takon kini ama nga aganop. Isu analaing kang agpana. Uray si kamet bro. Nalaing kamet. Kaano tamanan nga agsubli ijay lugar tayo? Inton bigaten bro. Kayat ko ama pantamanen ijay kabakiran. Intamanen aganop. Numaasawa ni Amir ti anak ti gayem ko. Bumaknang. Tanalawa ti asyenda ti pakaykamangan na. Uray mo ti asawaan na. Bumaknang mo, tado mo ti negosyo tayo, apakairanudan na.
Nasingsingit tumanin ti pamilya tayo, no aga-abalayan tayo. Madamag ko man gayam. Kunam idi nga ada diferensya ti panagkita ti agbalin a manugang ta. Amangan no sana kayat ni Miko. Iso nga kikita tayong tulangan inton kaaldawan ti kalaysa. Tapno saan a makababawi ti anak ta. Kasta nga rod. No makita na asaan na napintas ti babae, kaya da diferensya ti may sa amatana, ang mga no di na kayat nga ikalaysa. Pudno ka di nga dagrayo kan ka iti pagtrab-trabahuan nyo, anak ko. Pudno, ina. Ngam saan ko akayat da di alalaki? Ibalakad ko akitaam anaimbag ti lalaki apilyam akatakunay-nay mo iti biyag. Numabalin kat kitaam met jay saan kaunay nga agrigat. Jak pa'y nakita ti lalaki akursunada, ina. Ngam, di agrayo ita. Saan ko akursunada? Kitaam jay kap-kap na kam alalaki. Tanarigat ti agbabawi iti udin na. Wan, ina. Sa maysa, ubingak pa'y mat. Saan ko pa'y akaya ti makiasawa? Wan matkit di, ana. Saan ka mat na maawanan iti lalaki? Ado pa'y di ti pagpilyam no bilang. Alaan tapanakan baim, taintamanan agpalpaliwa iti kabakiran. Sika talaga, bro. Pagas mamlauna iti mapanaganop. Imbag ti mapan aganop, ngem ti ibagamanan dagiti dadakkel ko. Adanda ni kanon ti tulagan da. Angon gayam. Nakitam ka din ti babae ang nakaitulagam? Saan pa'y, bro? At dapay kid di atap ko. Ta ibagada nga kikita kamin tulaangan iti kaaldawan ti kalaysa. Sa dino kano ti pakaangayan ti kalaysa, bro? No saan to kano agar din wedding? Iti parke kano? Dagiti dadakkel ti agtulag kan isu aminan? Saan ka umanugot? Kasano? No saan ko gayam akayat dayjay adayag? Naibagam ka din. Asaan ka nga umanugot, bro? Saan pa'y? Diyak kayat apanunutan day taabanag. Tamadis mayak lang. Ara, agrobot kan. Intakit din aganop. At nalipatan ni Ali iti nagpwestuan mi itay. Kat sinubli na. Ay, agtugawak iti asideg ti bubong. Aglingedak iti dakkel abaton. Taurayak ti gayam ka. Aggapo iti daya ti arimpadak. Idinto ta ijay laod tinapanan ni Ali. Asino nga tati sumungad? Aglingedak. Amangan kabuso. Isaganak ti panak. Nagpintasan adayag. Aglaba siguro. Tadamat lupot ana ikabil iti batsyang indisuna. Ay, umasidagak man. Hindi na kumadangran, apo. Pangasim. Saan ka adangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak laeng aganop dito'y kabakiran. Sagrado, akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Nagpintasan adayag. Aglaba siguro. Tadamat lupot ana ikabil iti batsyang indisuna. Umasidagak man. Di na kumadangran, apo. Saan ka adangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak lang aganop dito kabakiran. Mabalin ka diti makisarsaritakan ka. Pagururayak iti kadwak. Ada kaduam ko nam. Adda, ading napintas adayag. Angam, saan kami ama nagdakdakas? Di ka kumaagbutan kanya. Babaan iti kawas mo. May saka kadagiti maawagan ana nga to iti mo. Gusto ka di? Ni ama ti mangidadaulo iti tribo mi. Kunakun kad. Naimbag man, tao may diti kabambantayan, tikas kada kayo? Pagasmak unay ti aganaw. Mabalin ka di ama amuan tinagan mo. Napintas nga imnas. Siyak ni Ira. Napanglaw kami laang. Nagpintas mo't kanday dyan nga imnas. Kunaklakit di, no Diyos at ikabakiran. Nakayawa na kinkwana, bro. Diyak pa'y nakarik na iti kastoy iti may sang imnas. Nalipatam ka din, bro.
Addan sa bali anak kaitulagam. Saan ko analipatan dayta? Ngem agayatak kini ira. Madanagan akan ka, bro. Amum mati kababalin ti amam. Saanak nga manugot iti kayat da nga ipaasawa kanyak. Nang runa, kat saan ko pa'y anakit kita. Ada na isarong amang nganop ditoy. Anaga po iti sa bali at tribo, ina. Kasanote pan nakaamom anag ka po iti sabali at tribo, anak ko. Dahita ti imbaga na, ina. Anak ti mangida ulo iti sa bali at tribo. Tingatabak ng atribo, iti kabangibang apatag. Babaan ka dagiti kawas na. Madlaw ana nga to a pamilya tinagtaudan na, ina. Sa dino ka di tinagkitaan nyo, anak. Ijay waig, ina. Iti asidag ti bubon. Nasingpet ka di ti lalaki, anak ko. Kasta mo ti panagkitak, ina. Naisam, kan, nataar a lalaki. Iso nga rod, dagiti puliti mistiso nga adda iti kabangibang apatag. Baknang dagitay, anak. Saan mo kadi nakikita dito'y patad ti kumkunam a lalaki, gayam? Saan pa, gayam? Diyak pa'y nakikita dito eh. Sa balin samot at tribo. Nataar ka di? Uwan, gayam. Apay nga taakayat ko nga agkita kami manan. Agayat ka kadikan ko, na? Di mo pa'y matam-amo analain di tao. Diyak man amo, gayam. Kanayon ko ang madardarap-dap ti rupa na. Sa balin samot dayta na, gayam. Wansa, gayam. Itala ang ama pasamak kanyak ti kastoy. Mapantamanan ijay kabakiran, bro. Saan ka ding nga iti kaawan ti trabaho ta ti ipapantay jay, bro? Magagaranak amapan manen ijay, bro. Anya ka di ti mapaspasamakan ka, bro? Saan ka di? Ama minsan lang iti makalawas ti ipapantay jay? No kasapulan nga aginal daw ta, aramidan ta. Anya? Apay ka di, bro. Kasano ti trabaho ta? Amang ano ikatandak iti trabaho, bro. Sumrekak pa'y nga aglako ita. Kasta ka di, bro. Pasensya kan. Aguray ka man, bro. Gapo ka di, iti babae anakitam. Inton umay ka di abulan, tinagtulagan yung ipapantapan na kisarita, iti gayam mo. Wan, ana. Naisagana kong tiduri nga itadta iti pamilyada. Dagiti ka di alahas, ti itadta. Tidaduma. At dapay kadaanan agargaret kan alikaman. Naragsak tulakit di ti maangay akalay sa. May sa kadagiti kangayedan. Kan kapapauta na selebrasyon. Kat maawis amin agagayam ababaknang. Ipakita tamot, akabaalan ti mangisagana iti addo at haraon. Katag dinamag to ti kinangayed, kan kinapaot ti selebrasyon. Aramidan ti amin, kakaisuna bugbugtong nga anak ni Miko. No kunayo akangayedan to ti kalay sa ti anak kyo. Adon to lakit di ti mangraem kada kayo, madam. Dayta ti kayat ko mapasamak. Siyakto ti pagsasaritaan da nakaaramid iti kasjay. Dakkel to lakit di ti magastuyo, madam. So nabali, tano ko kwadan to ti daddo mga asyenda. Pamulaan minto iti ado a klase. Ken makiapit kami met. Tumulong to ti ado a trabahador mi. Ket sigurado nga addan tumot bingay mi. Kasta ka di, madam? Iso nga oray aggasto kayo iti dakkal. Ha, saan ang nga gastos no awan ti amo kasmapak na? Mayatakit din amang bus-bus iti adda kanyak no awan ba't kasukat na? Ha, saan pailaan? Adda ka dito'y waig. Ginoo? Di na ko maawagan iti Ginoon, ta saan ka agpagpabigbig. Kay kayat ko maawagan na iti Mikulatan. Ginoo nga min awag mi iti anak ti amo mi. Wano, Haji, kadagiti dadduma. Saanak pa'y ama ikari maawagan iti Haji. Kasta ka di. Apa niya may kayo dito ay? Ing kayo ka di manin agano? Kaslakastan. Ngam, mabalin ka dito umay sumarong ka rin balayo. Patgat nga imnas.
Saan nga tang ako nga ti pamilyayo? Maiparit kada kayo ti makilangan, itikas kada kami. Di damat amo. Ti ammo da, kat inak aganot. Ali, napanak ije waig ije kabakiran. Nagkita kayo kadimanan iti napintas nga imnas. Isu ti ginagarak. Napanaglaba. Kasimot nga aglablaba. Apay adi mo inggatangan iti washing machine. Igatangak ko ma. Ngam awan mat kuryente da ijay. Hun gaya man niya. Kabambantayan ti ayanda. Awan kuryente. Nasimpet da ijay nga imnas. Makaparagsak akasarsarita. Bro, kasano numadanon ti pan nakaitulag mo ang mga asawa? Dahil tatidakil aparikot ko. Diyak kaya't amasaer tirik na tinapintas nga imnas. Nakayawan ka kankwana. Ngam awan mamay na. Ta ipaasawa da ka iti sabali nga imnas. Bro, ikang ka iti baro at trabahom. Agliv ka, tasyak timang sweldo ken ka. Anya ti ipatrabahong kanyak, bro. Into no may alawas, tinagtulagan mi tigayem ko, apa nagsasarita tayo. No kaano ti kalaysaken selebrasyon. Ijay to nalawa a parke ti pakaangayan, tinadaeg a kalaysa. Kayat mo asawan, iti parke ti pakaangayan na. Saan kat nga iti moske? Adun to ti dumaray. Saan nga umanay ti moske? Pagtutulagan mi nga iti parke, iti asidag ti plaza. Markusan to. Nagnayad to nga tanday ta kalaysa. Magnatayo iti tenga a nakakawas, iti nangina akawas. Awan to ti makaarta piti dayta kalaysa. Nakalalagip to dayta apagteng. Masapol nga iso ti pagsasaritaan dagiti tattao akangayudan akalaysa. Anya jay ko na mga ramidak, taglibak pa bro. Mapan ka man iti isla nga ayan ti kong kunada anang itulagan da kanyak. Saan ka ngagpadlaw? Agpamarang ka a turista. Anya ko mati aramidak ijay. Ikagumaam a makita ti babae, nga anak ti asyendero, nga agnagan iti malik. Kasano, no sa bali nga anak ti makitak? Agmaymay sa kano nga anak. Asyendera ka na. Sige. Adda ka numat resort ijay ako ko ti pamilya malik. Pudno ka di. Wen ka no? Ijay ti papanam. Sigurado nga adda ijay tinasao a babae. Areglado bro. Uray alaak pa itiladawan tinasao a babae. Namnamaak ti panagbaligim bro. Itapay laeng. Agyaman ak unay kan ka. Saan ka pa hingagyaman bro? Tasan ta pa hingam mo? No adda ijay tinasao a babae. Apay ka di anal iday ka, anak ko. Masayangan ako unay, ina. Agayatak iti lalaki, akanayon nga umay aganop dito eh. Ikagumaam alipatan day tang ayat, anak. Masigurado adida kakayat ti pamilya na. Nangato da itikimong. Dayta ti pagladingitak, ina. Awan ti karbengak nga agayat, iti mabigbigbig a pamilya. Panagkunam ka di. Kat di nakapagaramidan iti dakas. No agkita kayo iti iwain. Pinagaramidan ako man, ina. Ngam nasingpat day chay, kan natak ng alalaki ni Miko. Ibalakad ko agupod na munday tapanagayat. Tasaan to ang mapasamak nga agkatuluyan kayo. Ngam saan ko mat ama aramid, ina? Inton agkita kami manin iti waig. Awisak dito'y balay tayo. Nakahalakon iti bakasyon ko bro. Nasayat no kasta. Mapan ka din agtur iti sabali nga isla. Tur, wano, kasmay sa detektive. Tur, ken detective, bro. Sapay jakpay napnapan iti a resort. Nalatak ka no day a resort. No kano aglugam ka iti tricycle. Ibagam ka no ti Malik Resort. Itulod da ka ni Jay. Adda ka no maten hotel ken restaurant ijay. Agbalinak nga rod at turista adi na oras gayam. Sapay ko ma. Tamakaala ka iti impormasyon na kayat ko amaamom. Sige bro, agrubuatak nga rodan. Mapanak, ije kabangibang nga isla. Ita ka din ti papantay ti sabali nga isla.
Wen, impay sagana kon ti pribado ayati tayo. Agkita kami matlangan iti asawa ti gayem mo. Di kampay namin nagkit-kita ka. Masigurado ka maragsakan iti sagot mo ken kuan nga alahas ken antigo nga alikaman iti kusina. Lakit di ah. Mahilig kami a babae iti antigo a plato, vase, kanda dumapay nga antigo. Kati sagot dan tumet ti asyenda kadag iti anak tayo nga agkalaysa. Magagaran ako na madanon ti kangayadan akalaysa. Iyam ti anak ta. Madlaw ko kat saan na magagaran. Kasta pa lang ita. Ngam no makita na tinalawa a hasyendadan to iti agbalin nga asawa na, sigurado a maragsakan tumatlaan. Napanan na kadimanen. Masiguradok nga ijay manen kabakiran tinapanan na. Dagiti dadakal ni gayam mi ko. Umunag da iti ayan ko a restaurant. Oh, saan nakagpadlaw? Nakawigak matindi. Kan nakasanglasis ak. At dapay mas ko. Andita. Agtugaw dan iti asidag ko alamisaan. Denggak ti pagsaritaan da. Umay dito ije manugangen ta, ana. Ket ayaban na dagiti dadakkel na. Dito'y ka diti pagsasaritaan tayo. Ay, tiyak kayat dito'y. Ado ti tao. Ije manugangen ta ti umay ditoy. No addan ti amana iti pagsasaritaan tayo a lugar, mapantan ijay. Amom ka di ijay. At tao da nga umay mangsukon kadata ditoy. Oh, ana. Day ta babae nga umasidag ditoy. Iso day ta, ti manugangin ta. Sagrado, akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Day ta umasidag nga babae. Iso day ta, ti manugangin ta. Dayta, ti manugangan ta. Dayjay, nagsinyas. Mapanta ka no iti nakaparada alugan iti ruar. O sige, intangarudan. At ang agpaiso nakaparada alugan di tarwar. Makita dito'y sarmig ti tawa ti restaurant. Anya pa'y latir aramidam nga rod. Tumakdar ka na, tamapantan. Imposible akayat ni gayam mi ko ti babae. Saan mo ta panaguyaw? Ngam, adda diferensya ti matana. Wah, total, adda na video nga ebidensya. Agawid akon. Ipakita ka ni gayam mi ko ti video. Masigurado nga adda madismaya. No makita na ti video ti babae. Simmangpet ka matadagos, bro. Bro, naala kong tirumbang amaalak nga impormasyon. Ibagam nga roden. Magagaran akon ama ka mo. Ipasakan ka ti video, takitaam. Sapay ko ma, tasaan ka amadismaya? Ano niya? Orayam ah. Naipasa ka din. Orayam bro. Masigurado. Mas daaw ka no makitam ti video. Oh, aday ta. Na-receive kon. Ha? Adada amakin ina ditoy. Kitaam ti sumungad amang sinyas kadakwada. Daytoy ka di ababa iti. Mismo bro. Nangag mo matiimbaga ni Pangulo. Saan ka di? Oh, jak umanugot iti kayat da. Naragsakan launay ti asawa ti gaya mo iti intad ta akas dori. Ngam ti parikot ita. Kayat nga tanimi ko ti babae. Kas jay matitsura na. Gam nalpasan titulagan. Sana mabalin na malabsing. Angam, kasanon no kas jay tumat ti agbalin nga apo ko ta. Naturay, kan baknang tigayem ko. Saan ko pa'y anak kita ti anak na, edi nagtulag kami. Masiguradok akadurman to ti anak tayo na di babae. Ada itsura ti anak ta. Rupa na lang tinalaad. Napintas ti kaunggan na, kan.
baknang da. Ngam adda negosyo ti anak tayo ti syudad. Amo na nga imatunan, iso anaduras ka no. Dayta ti kunana kanya. Saan ko pinakpakibiyangan ti negosyo na jay syudad? Iso ajak amo, nuan niya dayjay. Agsagana ka, Miko. Umadanin ti kalaysayo. Ama, mabalin ka di nga itantanday ta akalaysa. Sayang, tinted mi aduri. Lumalpas ti kalaysa, at tanasyenda tayo. Saan ko atari gagayan ti asyenda, ama? Ado ti mabalin a pagbiyagan, asaan nga asyenda? Kaano pa yan nagbalin ka, Sukir? Kaya't mo ka di, talaksiden ka nga anak? Adaman damagak, ama. May pagpanakkel ko ka di ti babae nga ipaasawa yo kanyak. Mabalin ko ka di nga ipasyar iti parke, wenno itugot iti sadino man apasken apapanak. Anya? Tapno amom, nakabakbak nang ti ipaasawa mi ken ka. Pakawanan da ko maama. Ngam ti kayat ko ama asawa. Ket jay maipagpanakkel ko kumamit, numagna kami iti kalsada. Wenno ipanakkel ko kuma, ti kinapintas na. Apayakas di ti Saudi anak ta. Nakita na ka din ti ipasawa ta kankwana. Mas dawak nga rod. Apay nga muna. Ngam sayang ti kinabaknang. Naglawa ti hasyenda da iti kapintasan na pasat ti patad. Dahita nga rod, Ket. Ngam saan makalisi ti anak ta. Nalpasan ti tulag. Kasano nga'y lusaan ang naragsak ti anak ta iti sidog da iti babae. Ngam sana mabalin nga ibabawi ti tulagan. Ado ti kadwa tayo ang nagtutulag. Agkakangato at tao ti nagtutulag. Huwan ba't ket di Ti panunutan na kuma kat tinalawa nga asyenda. Inkarida nga ito dati asyenda kadakwa da kalpasan ti kalaysa. Dayta ti ingkarkari ti gayem ko. Ited na tinalawa nga asyenda no ipakalaysak ti anak ko iti anak na. Iso nga inkarina tinalawa nga asyenda. Tanataer nga minjay anak ta. Apay analiday ka nga in may ditiwaig. Mabalin ka di ama pantay di balayo. Adanas kan nga ibagak kadag iti dadakkel mo. Anya ka diday jay. Pangasim. Mapantay di balayo. Siya kung ti mangawit iti sinakdom. Amom ka diti agisusoon iti karamba. O di, sa kruya kon. Nagalis ti karamba. Ang mga maisuyat kan ka ti danon. Dayta ti pangatiwam kanyak. Sanak anaruam nga agsusuon. Inta nga rutan iti balay mi. Ngam pasensya ka iti pagtaangan mi. Naimbag nga orasyon, Ana. Impakada kiniira nga umayak diti balayo. Imbag maan ta kinayat mo ti umay dito'y nanong mo abalay mi, baro. Adda na patag nga ibaga kada kayo. Iti ngamin na bayag basit apa nagsinsinarak mi iti anak yo iti waig. Inayat kon ti anak yo, Nana. Ngam imposible day ta, baro. Maawatam siguro ti kayat ko asawang. Kinapudno na. Intulagdak iti dadakkel ko iti may sa babae. Ajak pa'y nakitkita. Anya nga ro ti imayam dito'y baro. Naitulag kamot gayam. Ipakita kada kayo ti video tinang itulagan da kanyak. Jak kayat day ja babae. Jak kayat ti kinabaknang da. Kat, anya ko mati magunggunam iti anak mi. Di yo kumaparitan ti panagaram ko iti anak yo. Pumanaw kami kumaditoy. Papanan nyo kumabarok. Saan kayo mat nga agasawa? Tapno pumanaw kayo. Nalainggayam nga agabal ti anak yo. Ison ti mangimanihar iti maysa nga aramidak apagabalan ijay syudad. Agyamanak, taim manugot kayo iti singasing ko. Ayabam ti ko nam agayim mo, tapno da kadwam. Ngam, anya nga iti pagdagusan mi ijay. Nalawa ijay. Adamatan silid apagyanan nyo ijay. Saan tayo nga taan delikado ijay? No surutan na ka, dagiti dadakkel mo? Di damo ijay. Tas saan da pa'y anap na pa ni ijay.
Ngam, kasla mabutangag. Imbagamat nga dagayem mo. Ayabam, tapno adda kadwam. Jak kayat ama ikawa ka, kan agladingit ka ijay syudad. Inak nga rot ibaga iti gayam ko. Tapno umaymat iti syudad. O sige, madagas tamatlaan ti balayda ko nam, o di dagas lantan. Sapay ko man tapalubusan dagiti dadakkel na. Makisarita kay tinasayat ka dakwada, tapno palubusan da. Moira, pangaasim ta umay kamat iti syudad. Tapno ada kadwak. Mapantay di syudad ko nam? Safe ta nga tay jay? Ipanamnamak ka da kayo. Natalgid kayo ijay. Agabal ka din matlaang ti trabaho mi ijay, sir? Wen, da kayo adwa ti kang runaan nga agabal ijay. Mangala tayo matlang iti kadwayo at trabahador ijay syudad. Makadahan mo nakmatlaang nga ijay syudad. Saan akas dito'y akabambantayan? Agrubot ka nga rodan. Taurayan da ka. O sige nga rod, darasot ti agrubuan. Nagpintasan dito'y, sir. No saan agapukan ka? Saan kami ang makadanon dito'y? At dakid dawak ka da kayo. Saan nyo nga ibagbaga ijay lugar yo tinagan ko, ha? Saan nyo mat nga ibagbaga? Asyak ti employer yo. Saan ka di anasaya at no maamuanda? Tapno raumanda kayo, sir? Maamuam to kini Ira, ti makagapo. Saanan aday ta ti damdamagam pa gayam. Ala, ibagaktukan ka iti pagdagusan ta. Mapantayo pa di ta restaurant. Kalpasan na, itulod kayon to iti ayan ti dagusyo. Makidagos ka kadimot iti pagdagusan mi, sir? At dabukod ko a kwarto ijay. Dito iti bagbagak a pagabalan. Gumatang tayo kadag iti amin a maaramat. Dito'y kadi umuna akad sa aran ti pagabalan, Miko. Wen, Ira. Di tamat may kadwakad sa aran ti pagdagusan tayo. Ada kusina, ken aminan di tangato. Saan ka di nga ammo ti dadakkel mo daytoy? Saan? Sa bali ti negosyo da. Sa bali mo ti negosyo. Anya ka di ti negosyo? Pagtagilakwan iti agduduma ang makina. Ngem sana dito iti sa bali adiso. Nukasta. Mairugi pa ilaang dito'y pagabalan. Wen, ket sikat ti makaam mo amang imanihar. Ibagam amin na masapol, taipaay ko. Gatangan tayo amin ang maaramat. Sige. Ikagumaak adumuras ti bangunam a pagabalan. Basta at amin ang masapsapol. Mairugin ti project. Naggasak ka gayam. Nagtaer kan baknang ti kaayan ayat mo. Naganos kan man nakaawat pa eh. Sapay ko ma, taawan ti tubang iti arapaap mi nga agkalaysa. Ay, kaano ak nga tama ta makasarak iti kaskan kwa na? At dadag iti banang nga ururayam, ngam saan mo ama oray. At damot ti saan mo anamnamaan, ngam sumangbay. Kas kumakan ka. Saan mo aninamnama, ang makadanon pa ijay bantay nga ayan mo ni Sir Miko? Manipod pimanaw ni Miko. Saan mo't nga agaw-awitan? Agawit to siguro no madanin ti kalaysan na. Adayo pa'y mat, tanabaliwan jay sigo datulagan. Ngamsigod asaan nga agpaot no kasya mapan iti syudad. Agsagsaga na siguro Asikaswan na pa iti negosyo na. Kasla sa baling amin ti marikriknak. Mading amin ti sauna itinaudi a panagsarita mi. Saan lagan nga kamkamali, no di na kayat nga dadakas a mapasamak. Naibagak daytan kan kuana, sakbay a nagpakada anapan iti syudad. Di na ka di imbaga, no kaano a sumangpat. Saan nga rod? Hanggang sumangpot tumutla ang dayjay. Ta sigurado a mapanmanon aganop ijay kabakiran. Dimot na laing matlaang ti inam nga agabal. Iso tinang isuro kanyak nga agabal. Di na nga takayat ti umay mat agabal ditoy. Amang ano di na mapanawan ni ama. Alangan nga agmaymaysa ni ama, iji balay mi. Di na ka di kayat ti agtrabaho mat ditoy. Ado ti mabalin ko apang isarkan kan kuana ditoy. Anya at trabaho. No anya ti amo na trabaho. Iso mat ti pangisar ka katakwada. Idi ubingak, nagtrabaho iti construction. Oh, matlagayam. Adagayam ko a foreman. Mabalin ko nga ibagakan kuana. Taalaan na iti construction site.
Masigurado ka kayat dati umay diti syudad. Nulakat, anda pagtrabahuan da. Naman pa'y, madam. Nabayag asan asimbang pet ni sir. Imbaga ni Pangulo apasawar na ti syudad. Birukan da ni Miko ijay. Nalawa ti syudad, madam. Kasano da ang masarakan? Ay di agpaspasarak da. Masapul nga agawid dito'y ni Miko. Kasano no di da masarakan? Adamang sipot kadagiti amin amol kan parke di syudad. Ado a tao ti mang birok kan kuana. Kaslakit managdakdakis nga ano panda? Masapul asaan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag. Kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag kada kayo, madam. Ni sir, wano ti asyenda. Sagrado, akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kaslakit managdakdakas nga ano panda? Masapul asaan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag. Kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag kada kayo, madam. Ni sir, wano ti asyenda. Anya ka di day tasasawa mo nga? Ah? Ay, sorry, madam. Ibagbagak ka ang tipudnaw. Di nakman buwisitan si kakatulong. Ammo mi ter aramidan mi. No ngay, saan akayat ni sir ti agawid? Ulodan da ka di nga yawid, madam? Sumurot na ijay no ibagada abilin ni Pangulo. Nasa una ngamin adina kayat dayjay a babae, madam. Awan ka no ti sumgar adot-dot na. Iso at di na siguro kayat ti agawid. Saan ang mabalin nga ibabawi ti kalaysa? Ti kalay sakit may sasagrado abanag, madam. Saan ko maamapilpilit dagiti masaknan nga kalay sa? Na, apayakas na ti bagbagam. Nalipatam sabat na nakatulong kalaang katsyak ti amom. Imbag ta nasabat ka dito'y ale. Delikado ti gayem mau. Ha? Apay ka di, manang. Pasapul ka no ni amo ijay syudad. Ibaon na dagiti tauhan na. Amom ka di, kayan na. Ay, kasta ka di, manang. Agyaman iti panangibagam, ah. Ay, kaasimot ni sir. Kaslakat ilako da. Gapo iti dakkel nga asyenda. Saan mo nga ipakaam mo kadagiti amom, agayam ko ni Miko. Di da pa'y amaw, tani Miko ti umay iji balay. Saan da nga ammo? Siyaklaang ti makaammo. Di da kayat amakisin ningad ti anak da iti kaskada tayo asaan abaknang. Manang, agyaman iti impadamag mo, ah. Sige, taipakaamok dahi ta iti gayam ko. Sino dyan nakita ka nakatalikod a kasarsaritang? Saan nga ta nga ajay agdamdamag no nakita ka no ti anak na magmagna? Di na ka no makita no napanan na, madam. Seryoso nga mintirupam ang makisarsarita ija a tao. Kasanaw kat maasyanak, taubing pay ka no, madam. Di na pa'y amo ti turturungan na. Ang mga numapukaw. Tasino ti pabasulan na numapukaw? Iso nga ama ti akin basol. Apay ngamin abinaybayan na. Sino nga tamot ti akin basol, iti saan a panagawid ni sir, madam? Delikado, bro. Nagsabat kami kani Manang Suraya ijay tsindaan. Kat, kabuteng mo ka din, Manang Suraya? Jay imbaga na ti pakadanagak, bro. Ipapabirok na ka ti amam dito syudad. Anya? Gapo ka di manen, iti umadanin akalaysa. Saan ama ibilang asagrado day akalaysa? Tapilitin dakmet ama kikalaysa. Iso nga imay ko indanon, tapno amom ti aramidam. Saan nakaruden arumrumar? Agresign kay ti trabahom. Tapagbalinen ka ama kannawan ko. Sika ti ibaon ko amapan kadagiti negosyok. Agresaynak, bro. Wen bro, sikan ti agparang kadagiti taltal kak iti negosyok. Saan nakpay nga agparang kadakwada. Tapno didak masapulan. Sige nga rod, bro. Tainak mangi-file iti resignation ko. Tapno awan ti madi a record ko. Adamatan pagyanam dito'y abakante a kwarto. Saan naparikot ti pagyanam? Anya ti kunam? Ipasapol na ka ti amam a Pangulo iti tribo yo? Wen ka no. Deta ti indanon ti gayam ko. Imbaga ka no kenkwana ti katulong mi. Kasano no masarakan da ka diti syudad? Saan da nga mo dito'y? Di daan mo, akukwak dito'y apasdek. Madanaganak para kan kami ko.
Anya ti aramidan dakan ka. Saan damat siguro asumraklatan iti babbalay? Masigurado nga iti parke, mall, kan kalsada ti pagyanan dagiti agbirok. Sana karumrumwar. Ngam na turay ti amam. Ado ti koneksyon na. I-delete ko amin apakabigbigak iti social media. Pasok katakmat tinagan dagiti negosyo. Imbagtadakan bro. Awagak dagiti katalag ko iti negosyo. Ibagak asukatak ti identity. Tapno didak matunton dagiti tao ni ama. Sige, bro. Saan ka rumrumar? Taaddan dito'y syudad, dagiti tao ni Pangulo. Awagak ti amamok nga abogado. Taornosan na dagiti papeles. Nasken ang masukatanan tinagan ti business ko. Anya mo ti aramidak, bro. Aramatam ti motorsiklo. Mapan ka kadagiti ibagakken ka, kat ited mo dagiti instructions ko. Saan ko pa nga aramaten ti cellphone ko? Tapno didak matunton da ama. Sige, bro. Pasukatam amin ang mabalinda apang tuntunan kan ka. Wen bro, masapul adidak matunton. Tapno didan maipilit ti kayat da. Agkalay sa iti sikreto. Rumbang gumaasaan ang may sekreto ti Kalaysa. Tasagrado da ito eh. Maawatan ka. Ngem maamakak. Amang ano ipakalay sadak iti babae ajak mo't kayat. Sana bale. Addan to na ngayad a selebrasyon. Inton saanen anarikot ti amin. Mayat nga tati kas nga aramidan ta. Dayto iti kasayatan nga aramidan ta. Didak mabalin nga ipakalay sa iti sabali. Nun alpasan ti kalay sata. Dito'y ka din pasdak mo ang maangay. Wan. Ngem ikarik. Addan to ing grande a selebrasyon. Ngem saan pa'y nga ita. Amangan no makita dagiti mang sapsapol kanyak. Delikado. Asino ti ammo makanayo na kadwa ni Miko? Awan mo ti amok, Pangulo. Awan mo ti amok agayim na dito'y. Amangan no ijay syudad. Ado siguro ijay, Pangulo. Dito ay ti damdamagak. Kasano ko mga amom no adagayem na ijay syudad, kat di ka matmapanijay? Ay, awan mo ti amok dito'y, Pangulo. Ha! Jakla ko man nagdamdamag kan ka. Sayang lang ti oras ko ang nagdamag. Peste! Sure, Pangulo. Panawan nak dito'y! Ad dalaeng ama estresa kan ka! Talaga ka di apatuluyan niyo ti panagkalay sayo itinalimod, anak ko. Ang mga no agpaaramid ti dadakkel da iti peke apapeles na nagkalaysada. Ay atak ni Miko, ina. Nasingpet-metkit di ni Miko. Awan ti makunakkan kwa na. Iso apim manaw iti balayda. Tadi na kayat nga ikalaysa ti dinamot ay ayatan kan nakitkita. No apay met akasta ti kanawidan dagiti daddo maababak nang. Ipaasawa dati anak da iti paadadabak nang. Tapno ka no agtipon ti kinabak nang da, ina. Di da kayat nga ipaasawa ti anak da iti kas kada tayo. Kasanon, no pagsinaan na kayo dagiti dadakkel na. Ay ayaten nak ni Miko. Akas iti panagayat ko kenkwana. Iso asaan ang mapasamak ti kasta, ina. Madanag anak iti mabalin ang mapasamak. Naturay ti ama ni Miko. Taiso ti Pangulo iti tribu da. Maamak ni ina iti mabalin ang mapasamak. Gapo iti aramidan ta panagkalay sa iti naliman. No kasapulan apumanaw ta dito nga isla. Aramidan ta. Kasta ti panagayat ko ken ka. Madanakan ako na iti mabalin ang mapasamak. Diyak laki di kabailan ti maisinakan ka. Nunas ken nga ipan ka iti sabali apagilyan. Aramidak. Ngem saan pa'y nga ita. Tamangan no makita dagiti mang sapsapol kanyak. Saan ko atari gagayan nga umadayuta? Tilakayat ko. Maikari ako maiti pamilyayo. Pagparangak ako kuam daytoy pagabulan. Nagan mo ti impanagan ko. Tapadur asam. Impanagan mo kanyak ti pagabulan? Sika ti mangi manihar. Iso ako kuam daytoy. Iso nga impanagan kon kan ka. Talaga ang naggasat ka, friend. Iso na lang ang taparikot ti pakaikamangan. Apay nga taakas to ni ayat. Oray na pudno ka iti ayatam. Adalat talapad. Saan mat nga amin? Sana bali, tamadlaw ko kat napatag kaunay ka ni Boss Miko.
Impanagan na pa yan kan kato'y pagabulan. Padurasag ti pagabalan. Numabalin. Palawaag. Tapno kasla paktorya. Aramidag. Tulungan ka iti day tang arapaap mo. Ado matkit din ati trabahador. Kan ado pa yan ti bayar tayo kadagiti naabal alupot. Madlaw ko. Uman-ado nga agpaiso ti agatang iti produkto tayo. Agsipod ta na pintas ti abal tayo. Kalidad ko naman. Iso akitaan taan na laing dagiti produkto. Sakbay ama impake para kadagiti aggatang. Wan gayam. No saan ngamin anapintas, ado ti ag-back out. Di dan ulitin ti gumatang. Iso day tatiliklikan tayo. Masapul apulido ti amin. Sakbay nga itulod kadagiti agiti liver. Mapan ka pa'y langit di lugar tayo, Ali. Agdamag ka kinimanang suraya, noan yan ti mapaspasamak. No kasano ti kinaturay ni Pangulo. Nasirib mo ti anak. Ken nasirib mo, ti makannawan na. Ayun gayam. Nabigbig ko ti may sa atao ni Pangulo nga dayjay mol. Amang may sa dayjay amang sapsapol kan ka. No tao ni Ama, sigurado, may saday ta amang sapsapol kanyak. Imbaglakid din, ta nagkita kami kanimanang suraya. Kat nakasakbay ka iti aramidam. Iso asan arumbang ama isina ka kanyak. Sika lang ti kaasit gan agayam kan katulungak. Imbag ta nasingpat ka agayam. No saan? Amangan no awan kas kanyak agayam mo. Agyaman ak unay ken ka, iti kinapudnom kas gayam. Peste ti kastoy ang mapaspasamak. Apay adida masarakan ni Miko. Saan nga tanga dadakas ang napasamak kan kuana? Apay nga minapimanaw dito'y balay. Anya tinaknakan na. Sayang tinalawa nga asyendada kuma iti agbalin nga asawa na. Amo ka din dagiti agbalin nga abalayan ta, ang mapukpukaw ni Miko. Saan ko pa'y nga imbaga? Tanam na mag ang masarakan tayo ti suker nga anak mo. Kasano nga tanga ipakaamo ka na kuada nga awan ni Miko? Mga ramidak iti rason, tapno saan ta amadaksan. Anya ko maday ta rason. Dayta ita ti pampanunutag. Pagparangin tang awan basol tayo tinapasamak. No di da pala masarakan ti suker nga anak mo. Madanagan na. Ada ka no napigsa bagyo asumungad. Wanya rod. Idi adda kami pa ijabantay. Mapan kami iti nababa apasat. Ije kami ako mamang. Sapay nalaka amarga ay ti ayan daama kan ina. Sapay kumatawan dakas ama pasama kada tayo. Makapadanag no kastoy nga ada napigsa sumungad a bagyo. Asino ti saan ama danagan no kastoy? Ato nga min dagiti madadaol. No napigsa ti bagyo. Kararag lang ti kasapulan. No kastoy ti mapaspasama. Gayam. No umay tinapig sa bagyo, masulbaran ti parikot ta. Anya ti kayat mo asawan? Kasano ko masulbar ti parikot? Saan ka di nga ad-adda amanayunan ti parikot? No adan ti bagyo, ibilin ko ang mapandaik katan ti angkla ti yate. Ikatan? Ay, sigurado amayalo-alon kat madadaal ti yate. May mayat no madadaal. Mauyong sanday ta tao. Makaragsakan na kit din ti pan nakadadaal ti yate. Nagngina ti yate. Nagsayang! Ti Masakbayan. Sagrado, akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ikatan ti angkla ko na. Sigurado amayalo-alon kat madadaal ti yate. May mayat no madadaal. Mauyong sana. Pakaragsakan na kit din ti pan nakadadaal ti yate. Nagngina. Ay, nagsayang. No madadaal ti yate. Pagparangin ta ang nakalugan ni Miko iti yate. Isu ang mapukpukaw. Ha? Nalaing ka talaga. Dayjay tumot amiko. May sakripisyon ti yate gapukan kwa na. Imbag ti kasjay, tapnusan nga agparang at di taam mo timang tungpal iti tulagan. Mayat sa nga agpaiso day ta na panunot mo. Ipadamag ta nakalugan iti yate. Ngam naabutan ti bagyo.
Adda ka dito tsindaan, manang Suraya. Kat umayan ti bagyo. Sambutak ti aggatang iti masaksapol, sakbay a pumigsa ti tudo. Daras nga raw, taagawit kan. Taamangan mo pumigsa ti bagyo. Kumusta kayon nga, ije nagtalinan niya. Nasaya at matmanan. Aywan gaya. Agkalay santo iti naliman. Dagayang may ko kan ira. Makikalaysa ko nam. Kasanong tinakitulagan na. Awan plano na nga agparang iti na ituding akalay sa. Susapo. Anya nga ti mapasama. Anya ka diti addang aramidan da Pangulo. Agpupudot. Dinamag na no asino ti amok agayam ni sir. Ngam naglibaka. Agsagana ka ira. Sumangpetan dagiti inorder ko abadbado a pagpilyam. Pagbado minton kalay sata. Pagpilian? Ado ka dito in-order mo? Wen, ira. Kayat ka sorpresaan. Basta agpili ka, no anya ti kayat mo. Mabalin mo nga ipadawat ti saan mo akayat. Basta nagtahod kan ka? Awan ti saan ko akayat. Naragsakag, tauray may sak na panglaw, kinayat naklapta. Mamatiak iti ibagbagada. Nga agpapada tayo iti imatang ti apo. Ngam ado ti nangato ti panagkita na iti bagbagina. Nalipatan daday ta akinapot no. May saditan dagiti dadakkel ko. Ipangpangro na dati sa nikwa. Ngam ti pakaseknak may papan iti ayat. Napigsan ti bagyo. Ibilin kon kadagiti tao kata mapandaik katan ti angkla ti yate. Mapasamakan ti kayat ko ang mapasamak. Masayangan nak iti yate ang maisakripisyo. Dakkel ti gatad ti yate. Imbag ti yate ang mapukaw. Ngam ti panagtalek ti kayem ko. Agraman dagiti agkakangato akakaduwa tayo ang nagtutulag. Nung ayan ngamin itang ti kakaiso ng anak ta. Namnamag ngagpakita metlaang kadata. Dusaag ti awanan bain nga anak ta. Anya ka di ti aramidem kenkwana. Saan ko pa'y nga amu asawan ita? Ngam mabalin ko nga aramaten ti latigo kenkwana. Ha? Saplitam ti anak ta? Wen, tapno maipapas ko ti puntod ko. Agasem, madadaal ti yate gapu kenkwana. Agsaw-sawaran dagiti tao ti kayem ko. Mamati da anapukaw ni Miko iti tao. Di daan mo ana igagara ti pasamak. Tapno mailisi ta iti pan nakababalaw ken pan nakaibabain. Kas may sa Pangulo, sana mabalin asalungasingen ti anyaman na tulag. Gapo iti day ta atulag. Di tan makita ti ayan ti anak ta. Nunap napanan nakit din. Awan kit di ammo na. Di na inaramat ti panunot na. Tapno agbalin mo't anaturay ken ad-adda a bumaknang. Kasanupay nga agbalin a Pangulo. Nusikan ti saan a makabaan. Pinaay na ti arapaap ko. Nga iso ti sumukat kanya kas Pangulo. Agpaiso, sinayang nati panagbalin ng ta Pangulo dito'y tribo tayo. Ha! Makita na inton sumangpat. Anya ka diti agwarwaras adamag. Pinagparang ti dadakkel ni Miko an aksidente daytoy. Dayta ti maiwarwaras adamag. Nalaing iti kalukwan dagiti tao. Apa nga inaramid na dayta? Iti anya agapo. Amang ano inaramid dalaang. Tadida ngamin masarakan ni Miko. Dida kaya ti maibabain, kadagiti nakaitulagan ni Miko. Grabe at talaga ti mapaspasamak. Pagparangan daan na aksidente ni Boss Miko. Numan pa'y amok ang naragsakak to iti sidong ni Miko. Adala tadanag ko kadagiti pakaikamangak. Asino mo ti saan nga agdanag iti kasta a sitwasyon. Kaya't ni Miko amapan kami iti sabali a pagilyan. Tapno mailisi iti dosa nga ipataw da kenkwana. Kayat mo kadi mapantay ti sabali a pagilyan. Inton malpas ti kalay sata. Kasanon ti negosyo ta ditoy. Sa bagay. Sayang agpaiso ti negosyo ta. Ngam, agnanayon ta kading aglamlaman kadagiti dadakkel ko. Sapay kumatadong ti panawan a maawat dati relasyon ta. Diyak amo, numatong palday tatarigagay mo. Anya nga tati aramidan ta. Tapno maya si dagtiring nada kanya. May salang ti amok. Padurasam ti negosyom. Ipakitam kadakwada, akaba alam nga imatunan ti negosyo.
Day talang ti amok apamuspusan. Nabayag basitan ti pagabulan. Mangibangon da iti sabali pa'y apagabulan. Ado mo ti orders nga inabal. Sige, mangibangon ta iti branch ti pagabulan. Nadamag ko amapan kano iti sabali a pagilian ti asawaan ko man ni Miko. Awan nga rudan tinamnama, ang matagi ko ani Miko tinalawa nga asyenda. Addan sa kano ng gatang, pagbalinin da kano a rancho. Talaga nga rod nga awanan ginalawa nga asyenda. Tinagikwan ti sabali. Ayan nga tamot ita ni Miko. Talaga saan da nga kagasat iti ipaasawat ako makankuana. Napukaw ti asyenda, napukaw pa ti kakaiso ng anak ta. Asino pa iti mang sukat kanyak no saan ko nakabailan. Mabayag pa'y mo't di, ta saan ka pa'y mo't unay anataangan. Barang agawid tumot laang ti anak ta. Agawid pa'y nga ta. Amangan no nakabiro kan iti sabali a babae iti biyag na. Emado ti buyers tayo iti sabali apagilyan. Adan pinirmaan mi a kontrata, ada tayo ti mang supply iti paktorya iti pagaramidan ti agduduma a produkto ti inabal. Jak nagkamali, anang ipiyarkan ka iti pagabalan. Nalaing ka talaga. Talaga di moras ti negosyom. Taga sabali pa'y apagilyan ti buyer mo? Saan ko an aramid dagitoy? No saan agapukan ka? May saklang idi a makiababal. Ita, siya kun ti mangimatmaton. Nalaing kayo ngagpadpada kini Moira. Nagagitmat amang tultulong kan ka. Isan to ti mangi-manage iti bangunan tapay a pagabulan. Asino ti mangipagaro? Naagbalinak mo't ama narawidwid iti bangunan daira a pagabulan, nana? Nasingput kun nagagat ka nga minbasang. Di mo binaybayan ti gayem mo. Agsipod ta nasingpot mat kanya, nana. Ubing kami pa idi. Da kami ti kanayon nga agkuyog ama pan iti pagadalan. Kanayon kayo pa'y amaladaw nga agawid. Taaguli kayo iti bayabas, iti dalan nyo nga agawid. Aywan, nana. Agin inno na kami nga umuli. Idi imuli kami adwa iti may sasanga. Nalapak kat natinag kami adwa. Imbag ta saan kayo anasaktan. Medyo lang, nana. Imbaglaang tasaan unay anangato ti bayabas. Kano nang atungay akas iti santo luwan no mangga. Jakamon, anana. Amangan ospital tinaturong me. Ay, ubing at talaga. Basta makakita iti prutas, ikagumaan na nga ulyan. Si Kamat Alay, manmano ka man na makit-kita. At daak ngaminan ijay syudad, manang. Ket, kumusta mo dagiti amom? Manipod na damag da apimanaw ti ipaasawa da kumakin ni sir. Naliday da. Paglidayan da ka di, ti ipapanaw ti babae. Jakman am mo. Ngam, kasla mailiw da samat ka ni sir. Manang, saan da nga ta akaguran ni gayem Miko? Idi damaw, kanayon ko amangag nga iparaman kano ni sir tilatigaw. Ita, jak mangagan ti kasjay asao ni Pangulo. Nukasta, nagbaaw ti pungtot ni Pangulo. Kaslakas tangarod ti maawatak. At dapat dyan madlaw ko analiday da. Ni Miko ti saritaan da. Bro, nakasaritak ni Manang Soraya iti panagawit ko. Anya tinadamag mo ijay? Mailiw sa kanumot kan ka dagiti dadakkel mo. Awan kanumot kan jay sigud agura dakan ka. Agpay sungata dayta, bro? Agulbud ka di pay ni Manang Soraya, bro. Iti kaunday ti panawon adida ka nakita ti dadakkel mo. Nakaamiras damat siguro. Ngem no maamuan da nga ta, nga da kayat kong hekalaysa. Di da nga tatubngaren. Day tatisan kong amo, bro. Timayat nga aramiden ta. Aramatan ta ni Manang Soraya. Tapno maamuan ta, no di da tumubngar. Kasano kumati panangaramat taken ko na? Bayam, tasyak ti makaamo, bro. Adda ipaaramid ko ka ni Manang Soraya. Amun na, no iparit da ti panangikalaysam iti kayat mo babae. Naimbag ta nagkita tamanan, Manang Soraya. Adda na patag na ibagakan ka. Anya ka di dayjay. May papan iti anya. No adda panawon mo. Ipasagid mo kan ni Madam mo.
Nukas pangarigan mga asawa ni Sir Mo, iti babae akayat na. Di da nga tatugnaran. Ha? Amangan numakangagak pa iti saan anasaya at no kasta ti ibagak. Di nakamat siguro an anwen. Kita ajay saan anapudo ti ulo na, sakbay nga ibagam. Padasak ano may turid ka. Aramiden ta na ito, para kinigayim mi ko. Nasingpat ngamin na tao. Sa bagay, manipod nagyanak kadakwada. Nasingpet talaga. Saan akas kadagitin naganak na mata pobre? Ay, di damot gayam pudno. Anyat kahit mo asawon manang. Ituloy mo. Itay ka pa si Mangpet. Ngam apay di ka matagtagari. At ka di parikot mo. Adda ngamin pampanunutak, bro. Apay nga idinagsarita kami kanimanang Suraya. Adda man ibaga na kuma. Ngam, di na intuloy. Anya day, Jay? Imbagakan ko na ti aramiden na. Tapno maamuan ta ti kapanunutan ti dadakkel mo. Aramidan na ka di, bro. Siguro. Ngam, apay kasla na igalis ti dila na. Kunana, kat di na matpudno adda. Idikwan, di nan intuloy. Saan da kapudpud nung anak, bro? May sakla ng ampon. Anya? May sakang ampon? Kasano nga mom? Malagip ko. Basitak pa idinatay dagiti dadakkel ko. Gapo iti aksidente ti bapor. Inalawdak da ama, ije bye-bye. Pinidot na ka ni Pangulo, ije bye-bye? Dayta ti pudno. Lupos ka no ni ina. Iso nga imbilang dakmet, kas pudpudno nga anak. Naliday kayo, madam. Ada ka di may tulong ko. Malagip ko laang ni Miko. Idi insangpet ni Amir. Kasla nakuteran apiak. Idi binaduak iti naimang alupot. Nagamo, kan nalampay kanyak. Kat impatag mo mat kas anak, madam. Wen, tawan kat nga rod anak ko. Dinungdungok, tanasingpet nga ubiing. Madlaw amistiso, saan ka di? Ngam idiin sangpat ni Pangulo. Madlaw nga anak ti marigrigat, tas saan ang inginaon alupot, yarwaten na. Saan ka de, madam? Ti Masakbayan. Sagrado, akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kat impatag mo mat kas anak, madam. Wen, tawan kat nga rod anak ko. Dinungdungok, tanasingpet nga ubing. Madlaw amistiso, saan ka di? Wan, madam. Ngam idiin sangpat ni Pangulo. Madlaw nga anak ti marigrigat. Ta saan mo't ang inginaon alupot yarwaten na. Saan ka day, madam? Imbilang ko nga anak. Gamita. Siguro di na kun ibilang nga ina. Tapi manaw kat nga rudan. Kasanugayam no agsumblay. Kat adan asawa na, madam. Kat ipatag na kayaw kas pudpudno nga ina ti asawa na. Ha? Ibilang na kas pudno nga ina kunam? Wan, madam. Adda dagiti marigrigat nga asikasuan dati na kay kamanganda. No daytoy kat masakit wano nataengan. Adda met tibak nang akadurman dati na kay kamanganda. Nang runa no masakit. Adaman na ibaga kanyak itay ni Suraya. Anya timbaga na, takasla na patigunay. Nungay ka no sumangpet ni Miko, kat adda kadwa na amarigrigat a babae, ngam nasingpet to kadata. Sumangpet pa ingatan ni Miko. Dayta nga rod ti saludsod. Idi simmangbay iti biyagta, nagbalin a kompleto ti pamilyata. Hanggang ita, napnapanan na nga ta. Ang mga nupudno timbaga ni Suraya, ngadan sa bali a babae iti biyag na. Sigurado ang maadaan iti anak, akas ken kwa na anataer, ken mistiso. Hadda kumamet umariwawa nga puko ta no agawid. Huwag nga rod, nabayag nga awan ariwawa ti ubing di ti balay, manipod di makkel ni Miko. Ita, awan pa'y urean niniwan ang makita di ti balay. Namin pinsan ang
mapukpukaw akas lasok. Mailiwak batan kan ni Miko. Natulag yung ka din? No kaano nga umay di mang kasar kada kayo? Naira na nga ada ka no ijay Thailand. Iso nga inton sumangpet to kanon. Maitamtan nga rod no kasta. Saan kami mat nga agap apura? Tawan matan di babae anak kaitulagan ni Miko. Adda nga rod pagsayaatan na di pa nang ibagada ang mapukpukaw ni Boss Miko. Ididida mabirukan. Nasaktan siguro tirik na ti babae. Iso apim manawan. Saan ka di anak ko na ni Ali? Apati pamilyana kat napanmutan iji abroad? Kaslakastan sa kano. Gapo siguro, ta saan anatuloy ti kalaysa? Iso apim manaw da. Kasanumat ngamin, kat pilitan dati tao amang ikalay sa iti di namat kayat. Kasano pa'y amaawagan iti sagrado no kasjay? Saan ko maadiktaran tinaganak? No asino ti pakiasawaan ti anak na. Pudno day tagayam. Saan mo't nga isuda ti makidan na? Mayat ti damag an amwak, bro. Ibagamon no anya dayta, tapno amumi met. Kung ani manang suraya, mailiw kanukan ka ti dadakkel mo. Anya? Pudno ka di dayta. Saan da nga tangag pampamarang laeng? Tapno agawidak. Panagkunak kat saan, bro. Nang runa, tapi manaw tinang itulagan dakan ka. Mailiwak matan kadakwada. Nga madala ang amak ko nga agawid iti balay. Adda ka di planom nga agpakita pa'y kadakwada? Urekas kasano. Utang ko pa'y laang tibiyag ko kadakwada. No didak pinidot kan pinagadal. Saan ko makakasto iti kasasahad ko ita? Pudno day ta kunam, bro. Inaramid da ti pagrabanganda, kas naganar. Manod nga aldaw adi ka rimrimwar iti silenta. Rumwar ka kumatap no mawatwat mo't tibagbagim. Apay akas lasana sumamay tinted ti doktor nga agas. Imbalakad ti doktor nga agwatwat ka. Saan ka akanayon anak kaidda ta kumaro ti rikrik naem. Masadutak nga agunay. Kayat ko tinakaidalatan. Saan mo nga ipalubos anak katurog ka akanayon? Kasano alabanak da ito kinasadot ko abumangon. Mayat ko no damang sa labay kanya kamagna. At damat sa rukod mo. Kundi kamot ngamin kabailan asan labayan. Wala, bayan nakpaila nga maturog. Ay, saan? Inak mangayam iti lalaki amang salabay kan ka, tapno magnaka. Kanya ka di mapaspasamak ka ni Pangulo, madam. Ay, jakman amo. Simadot mo't una yun. Kanayon ang maturog. Idi saan ang makapangpangan kan makaturturog. Ngam ita, kanayon mo't ten amat maturog. Saan nga ta amay mayat no agawid dito'y ni sir? Amangan no iliw namat, madam. Kasano kumapagawidan, kat saan tayo mo't nga rod nga amo no ayan na. Saan nyo ka di adosaan no kas pangarigan sumangpet, madam? Kasano pa'y adusaan ni Pangulo kat nakapsot nga rudan. Ang mga no iliw na mo't ti makagapo isong agsaksakit. Kailiw yung kadimot ni sir, madam? Wala. Idinabiit pa'y apimanaw. Kasuron kan kapungtot ko. Ngam ita taawanan dya ipaasawa mi kan kuana. Kailiw kumatan. Kaawatan anapatag kada kayo ti anak niyo, madam. Mabalin ka di amapan kay Jibalay. Agpamam mo kagayam ko. Padasa mariknaan, no kayat da pa'y nga agawid akwen no saan. Sige, bro. Amok ti kayat mo mapasamak. Agyaman ako na ka bro. Sapay ko ma, tamayat ti banagan ti papan mo Jibalay. Italaan nga makita dakdag iti dadakkel mo. Sika ngamin tumumay ijay balay no ka. Nulakat madlaw mo adida kon kapungtot. Agpakita ka dakwada. Total, awan matan dya ipaasawa da kumakanyak. Sige nga rod, bro. Sapay ko ma, tamakaawit kamutan ijay balay yo. Tartari gagayak mat dayta bro. Kayat kumatan ang makita dagiti dadakkel ko. Saan ka ngagdanag, bro? Patsak, makaawit ka iti mabiit. Agsarita taman, Marok. Panag ko nam nga ta, kat awatan dagiti dadakkel mo, ti anak ko. Nadurasan ti anak yo, nana. Ammo na nga imatunan ti negosyo na. Pagparangak ako kuha na ti abulan, tapno di da umsyan ti agbalin nga asawak.
Maaraamid mo dayta, baro. Aramidak ti amin, para iti ay ayatek, nana. Awan sa bali, no di ti anak yo. Sapay kumata matagin ayon ti ragsakyo, inton agasawa kayo. Ikarik asaan ko apagladingitan ti anak yo, nana. Namnamaak dayta, baro. Sapay kumata maparaburan kayo iti adu nga anak. Kabalan lakit din ni Ira. Apay ki din asaan, nana. Adda ngamin dagiti agasawa, asaan da maparaburan iti anak. Masakit mo't gayam kano ni Pangulo. Nakapsot kano. Impanday di ospital. Day tatimbaga ni Manang Suraya. Anya? Apay masakit. Saan kano ang makapangpangan? Kan makaturog. Ang amita. Turog kano mo tinaturog. Ha? Taapay ka no? Day tamo timbaga ni Manang Suraya. Ay, ididamo kanayon kano analiday ni amo. Idikwan, saan unay amang mangan? Kan saan ang makaturog? Anya? Talaga ako mapsot no saan amangan kan saan ang makaturog. Anya nga ospital tinang ipanandakin ko na. Ija emergency hospital kano, bro. Si kapay nga rin ti makaamo ditoy. Tama panak ija ospital. Anya tinapasama kin ni ama, ina. Miko, nagkakapwam. Binirbirok na ka. Lading itek, no jak nagaw-awid ina. At daklaang mat dito syudad. Nakaturog mat ni ama. Madanaganak nga rod. Taidi, saan ang makaturog? Ngam ita, kanayon mo't ang amaturog. Ngam masadot amangan. Nabayag ka din akastana, ina. Uwan, saan pa yan ang nanganday ta? Riingak nga rod, tapakanak. Sige man nga rod, anak ko. Barang kayat na timangan, no sika timagpakan kenkwana. Anya ti kunam anapanan ni Miko, anak ko. Napan kano ija ospital, ina. Agsakit kano ti amana. Apayin nga agsakit ti amana. Maamuan ta no sumangpat ni Miko, ina. Hala, sapay kumata maimbagan ad agos ti ama ni Miko. Sapay ko ina. Kaasimot no agbayag ija ospital. Agkararag tayo para iti panagimbag na. Dakkel ti kaasi ti apo. Day talaang ti maitulong tayo ka ni Miko. Mabalin nga ta, amapan ko matbisitaan ija ospital. Idamag mo pa ikinim Miko. No kayat na amapan ka ija ospital, anak ko. Ama, agreeing kayo kuma, tamangan kayo. Siyak timang pakan kada kayo. Miko, adda ka. Wana ma. Aday nala ka na imasamakan. Bangunan kayo tagsango taamangan. Napanam ka di, anak. Apaya nagpukaw ka iti naunday a panawan. Lading itak ama. Santa pa pagsaritaan day taabanag. Mangan tayo pa'y, tapno pumigsa kayo. Anya ka di day tanaimas amakan. Bulalo ama. Agpapigsa kayo. Tapno intamanen aganop ije bantay. Tapno makasidata iti ugsa ken abuyo, ama. Nabayagan na jak naganop. Oras siya kama. Isong agpaimbag ka. Tamapan ta aganop. Ita, tainyawid tanti amam. Maragsaka na, tanakumbinsir mo amangan. Mangrugi manen apumiksa. Masapol akanayon amangan. Tulungak nga agwatwat. Tapno makapagnamanen. Mapan kami manen ije kabakiran. Karkaritin na ka. Idi katatiwan ka tumaraya sumanga di bantay. Isong nga agpapigsa kayo, ama. Tapno makapantamanen ije bantay. Aglumbata manen asumangat kan sumalog. Magantayong arudan, tamabisinak. Nakaluto mat siguro ni Suraya. Itaman pa'y nga ibagam amabisin ka. Kailiw ko day ta sa uma. Tapno ipakita kiti anak ta.
Ngawan pa'y makaatiw kanyak no panaganop ti pagsasaritaan. Bro, naibagam ka din kadagiti dadakkel mo, ti maipapan ka ni Ira? Saan pa'y bro? Aguro urayak iti umno agundaway. Amangan ngamin numaklat ni ama. Masapol ang maibagam iti kasapaan agundaway. Amangan no makakita manan iti pangipaasawaan dagan ka. Sana mabalin. Nila ang ira ti ayayatek. Isola ang ti idatag ko iti altar. Saan mo nga ruden nga urayen ang makakita damanan iti sabali? Sige. Inton makasangpeta kay Jabalay. Ibaga kon kadakwada ti may papan kini ira. Agawaan bro, narigatan no maunanda ka. Saan kon nga ipalubos, bro? Aday baga kada kayo. Ngam sapay la ko matamaawatan dak. Ama, ina. Ibagam lang, iho. Anya ka di dayta? Adakayan ayat ko amay saan negosyante. Nadoras ti negosyo na apagabulan. Ado ti parokyano na iti sabali apagilyan. Isang pet mo nga roden, tatulagan tayo ti sagrado akalay sayo. Masapol nga ing grande akalay sa ti mapasamak. Ha? Agpaiso ka di, ama? Agyaman ak unay kada kayo. Isang putmod iti kasapaan nga altaw. Tapno makita min ti manughangan mi. Agyaman ako na ina. Itamot laeng. Inak ayaban ti babae nga ay ayatek. Agmano akman kada kayo, apo? Oo. Nagpinta sa babae tinapilim, iho. Saan mat, Pangulo? Saan man, iha? Ala, tulagan tayo nga roden ti kalay sayo. Tapno maangay dito'y balay a mismo. Kayat ko, ing grande akalay sa ti maangay. Agyaman ako na ama. Dayto yan ti makuna. Asagrado akalaysa. Sagrado, kan ing grande akalay sa.